Tahukah kamu, salah paham membuat 1.200 tawanan kehilangan nyawa? Pernah dengar nggak gegara salah paham yang membuat nyawa orang melayang? Saat berperang di Timur Tengah tahun 1799, Napoleon Bonaparte bermaksud melepaskan 1.200 tentara Turki yang berhasil ditawan Prancis. Ketika Prancis berhasil merebut Java, kebetulan Napoleon Bonaparte saat itu sedang terserang influenza berat. Pada saat menginspeksi pasukan, Napoleon terserang batuk berat hingga ia mengatakan, "Masa keju" atau batuk sialan. Perwira pendamping Napoleon sangat sigap dan merasa sang jenderal mengatakan, "Masa Kristu" atau bunuh semua. Akibatnya memilukan. Total 1.200 orang tawanan Turki itu dibunuh hanya karena batuk sang jenderal dan kuping perwira yang error.